Presentamos Nuestra Tos con Cabelia Llanta. Solo Dios podría salvar. Ay, fíjate vos, Tristán, ¿ah? A Camelia, la tejana. ¿Vieras cómo está el tránsito en este momento, amigas y amigos? Aquí enfrente del Radio Monumental está, pero tremendo. Palo de una vez. Por todos lados están tremendas las presas. Fíjate vos, amigas, amigas. Pero para que ustedes vayan tranquilos en las presas, amigas, amigos, yo quiero hablar de unos temas que son muy importantes. Y quiero que me llamen al señor Agustín Lleida de la Liga Deportiva Alajuelense. Pues fíjate vos que quiero hablar con él, porque la liga dice que es iluso e irreal sancionar a los aficionados que ofendieron a la hija de José Giacone. Fíjate vos que yo quiero hablar con él. ¿Lo tenemos en el telefónico? No contesta. Llámeme, por favor, entonces a quién podemos llamar. No, quiero hablar con él. Quiero hacer un mandado. Porque los insultos que le dieron a José Giacone con respecto al tema de la hija el pasado domingo fueron denunciados por mucha gente en redes sociales, en la prensa también se comentó, y yo quiero escuchar el proceder de Liga Deportiva. Es la tira cuando te quita la marca. ¿Cómo está? Ya la tenemos. Sí, buenas. ¿Cómo está, Agustín? Le saluda Camelia. ¿Cómo le va, Agustincito? Vale, doña Camelia, saludos. Saludos, lo escucho. Sí, aquí estoy. Dígame una cosa, Agustín, ¿cómo van a proceder ustedes en la Liga Deportiva Alajuelense con estos insultos que le dieron allá con el fin de semana? A ver. Bueno, vale, para empezar, doña Camelia, que la posición de Liga Deportiva Alajuelense es que repudiamos cualquier insulto que se dé a cualquier actor del partido, llámese a miembros del cuerpo técnico, jugadores o lo que sea. Y cuando hemos dicho, pues vale, que se han viralizado las declaraciones que han salido últimamente, cuando decimos que es muy complicado, vale, ir tras cada aficionado, cuando hablamos de una gradería que pueden haber más de 4.000 personas, ir detrás de cada uno. Esto es una situación que ha pasado en todos los estadios, no solo en Costa Rica, incluso en México. Si no sabéis, ahora pues hay una sanción incluso para un grito homofóbico que se da allá en México contra los porteros, y vale, que lo que dio el parado el partido es el árbitro, ¿no? El árbitro dio el parado el juego y reanudarlo, que se darán los insultos, ¿vale? Agustín Lleida, pero otra cosa muy importante, yo tengo que ensalzarlo. El señor Giacone se mantuvo, pero de verdad, como un caballero. Como un caballero, déjeme decirle. Me parece que tuvo la ecuanimidad que tenía que tener, un comportamiento muy adecuado cuando empezó a escuchar un montón de gente que empezaron a gritarle cosas. Estamos hablando que es cosas de un familiar que le está gritando en un estadio con ahí un montón de gente ahí. Y totalmente censurable, vale, que nosotros también, vale, queremos destacar lo que hemos dicho en el caso de José Giacone. Se ha mantenido a la altura, pero no podemos ocultar que ha habido otros miembros del cuerpo técnico que se han estado incitando a la afición. No digo que sea José Giacone, pero sí otros miembros del cuerpo técnico que han estado incitando a la afición. Incluso cuando a mí me ha tocado ir al Rosabal Cordero, a mí me han insultado también en el Rosabal Cordero. ¿Qué le han dicho en el Rosabal Cordero a usted? Bueno, insultos de tipo xenofóbicos. Entonces, vale, que si hubiésemos que hilar tan delgado, entonces vale, que también tenían que vetar en este caso el estadio de Rosabal Cordero. Agustincito, muchas gracias por atenderme aquí en... La tuya, la mía, la de tu madre y la de toda tu descendencia. Hernández, ¿qué tenemos ahí? Porque mientras tanto me va localizando. Yo quiero hablar con Wanda Patterson, porque aquí una noticia que me gusta mucho es que Limón recibió este lunes a 2 nuevos cruceros, y esto me parece lindísimo para la provincia de Limón, que tanto necesitan en este momento de reactivación económica, y esto es una de las formas para tratar de hacerlo. ¿Qué tenemos ahí, Hernández? Te preparé un delicioso café 7 AM. Exactamente. Ahí quedó altísimo. 7 AM. 7 AM, que lo encuentra en Walmart, Maxi, Palí, Mega Super, supermercados independientes en gramajes de 1 kilo, 500 y 250 gramos. Y canjeando sus empaques, puede llevarse premios ingresando al Facebook de Café 7 AM. A ver, Tristan, ¿qué tenemos en redes sociales? Porque ya tengo en línea telefónica Wanda Patterson para hablar de esto, y mensajes de voz también en nuestra línea WhatsApp, que es el 70026000. ¿Verdad que sí? Tenemos mensajes. Dice Hazel sobre el tema de la liga. Si la liga no puede sancionar a los aficionados, entonces que una autoridad sancione a la liga por tener ese tipo de seguidores en su estadio. Exacto, hay que sacar la chusma. Hay que sacar la chusma de los estadios, ¿va? Hay que sacar la chusma de los estadios, porque no puede ser posible. En otros países hay un registro ahí de las caras, ¿verdad? Las personas se asoman ahí una camarita y entonces ahí ese aficionado dice, no, está vetado. ¿Cómo hace? Sale. Ese aficionado sale. Ya tengo Wanda Patterson. Wanda,
felicidades y muy contenta aquí con este tema suyo del asunto. Aquí escucho, doña Camelia, es que estamos justo a la pura parte de uno de los buques. A esta hora. Los Hola, buques de buenas Hazard. tardes. Buenas tardes, ¿me escucha, doña Camelia? Aquí estoy, mija, muy contenta porque este tipo de cruceros son muy importantes. Bueno, vea, Aléjese del pito ahí. espere que voy a correrme un poco. Es que estábamos justamente afuera de una de las oficinas que tenemos aquí en unos contenedores. Ay, qué alegría, doña Camelia. Usted no sabe el alivio que sentimos todos los habitantes de Limón, del Ajá. pueblo, de lo que estamos dependiendo de comercio, porque aquí, bueno, al menos para nosotros es una temporada un poco dura porque hay mucha lluvia en el Caribe en esta época, ¿verdad? Es a veces impredecible, Aléjese del pito. pero nosotros estamos positivos. ¿Cuántos pasajeros trae esta gente? A ver, cuénteme. Mire, yo calculo aproximadamente unos 4.500 por ahí. 4.500. Imagínese usted, 2.000 tripulantes, imagínese que esto es algo enorme, son 2 buques, ¿verdad? Y esto representa para la provincia nuestra al menos unos $200,000. Es que eso es lo importante. Entonces, eso es impresionante, cómo puede ayudar a nuestra provincia, al turismo, a que la persona compren cositas de comida, bisutería, cosas que elaboramos aquí en nuestro querido Caribe. Mija, dígame una cosa, mija, ¿usted sabe de dónde vienen estos cruceros? Para que la gente también tenga una idea. Bueno, ¿de dónde vienen? Mire, de Estados Unidos, mire, ¿de dónde vienen? ¿Ah? Sí, vea, tengo entendido que al menos hay uno de Alemania. Fíjate, El viene otro con no sé alemanes. muy bien porque dice el nombre de la empresa, Norwegian, algo así dice, pero van para Panamá y hicieron la parada aquí. Entonces yo estoy feliz, de donde vengan son bien recibidos para contarle, aprovechar nosotros y ayudar en la provincia nuestra de Limón. Póngame música ahí caribeña, por favor. Hágame el favor, bueno, póngame, ya le pongo, espere, para póngame poner música volumen. porque yo quiero ahí que la Póngale gente volumen a la música, se oiga. note con lo que está pasando dentro de ese crucero en este momento con la gente. Ocupamos que venga un montón de turistas a inyectarle capital, inversión a este país, que eso es lo que ocupamos en la provincia de Limón. Ahí está. Óigale, qué Ahí lindo. estamos. Sancurro con sí. dengue. Eso me encanta. Oh, sí. Y la col- Zancudo con dengue, ahí está, usted la tiene. Ese es con Goli y Changó. la col- ah, no. Eso es con Goli Changó Con Goli Changó. de Abel Pachaco. Hay una polémica ahí, sí. Oiga, zancudo con dengue, ahí está, me encanta a mí. Ese es con Goli Changó. Pero se puede decir. Solo esa tiene, ahí, tomatón. No me pica más. Porque zancudo con dengue hay que cantarla. A mí me encanta esa del zancudo. Matilda. Ay, no, esa Está mucho ahí buena. está. Tejún. Zancudo, esa no es. Vamos a ver. Pero vamos a aclarar, aquí no hay zancudo con dengue, ¿verdad? No, se Dios asusten. Ay, ay, Ahí No me pica más, no me pica más. Ese Bueno. maldito zancudo de Venezuela está. Ese Mr. Brown. radicó en Colombia, saltó por Panamá. Gracias a Tomatón, gracias a Wanda Patterson por estar aquí con nosotros, Oh, sí. aquí en... No. Fíjate, Juan, bueno, hay algo importante que tiene que contarme usted también ahí, ¿verdad? Porque ya voy a hablar con el señor Fefa. Me localizan a Fefa porque viene este grupo satánico. ¿Cómo se llama? No, son satánicos. ¿Cuál es este? Guns N' Roses. Guns N' Roses viene para acá. Pero no es satánico. No es Es satánico. satánico. Bueno, Satánico, entonces ¿no? quiero hablar con él para que él me cuente un poquito de las entradas para este concierto. Tenemos buenas noticias para usted que anda buscando un aguinaldito extra. Esto ha sido un día intenso, ¿vale? Yo diría un aguinaldote. Prepárese para este 2020, pague su marchamo en Mucap, acumule acciones electrónicas y así participa en el gran sorteo de 12 aguinaldos de 250,000 colones. Paga tu marchamo en agencias Mucap, en Conexión Mucap y Mucap Móvil. Mucap, adelante sin miedo. Bueno, vea, tengo a Fefa en línea telefónica. ¿Por qué Fefa? Porque Estoy en clases. es un conocedor de lo que es el rock. Perfectamente. ¿Cómo está, Fefa? Le saluda Camila Llanta. Disculpe, yo sé que está en curso usted de Estoy en inteligencia clases, estoy en clases. emocional. Estoy en clases, Camelia, buenas tardes. A ver, esta banda que se presentó en Costa Rica en el 2016, ¿qué? ¿Cuándo viene? ¿Qué cosas nuevas va a traernos? A ver, dígame. Ok, perfectamente a todos. Ya había venido en el 2010. Fue que no lo hicieron porque se cayó la tarima, Normal. Por eso, se canceló en el 2010, pero vino después en el 16. Sí, en el 16, un chivazo fue. ¿Usted fue? Pues, por supuesto, a sacar fotos. ¿Va a acreditar?
Acredíteme, voy a ir a sacar fotos para la página. Bueno, pero ¿qué tiene diferente esta banda ahora en este concierto que viene? Pero que son muy buenos ellos. Vienen el 18 de marzo, ya están las entradas a la venta. Pero solo ¿sí? para los que tienen tarjetas Esas. Sí, esas tarjetas, sí. Perfectamente. ¿Qué más quieres saber? A ver, dígame cuál es su canción favorita de este grupo de rock. Hay un montón. Don't A ver. Cry, buenísima. ¿Cuál? Don't Cry. Don't cry. Don't Cry. Buenísima. Sí. Don't Cry. No cry. Ok, ¿cuál otra le gusta a usted? A ver, porque aquí Bueno, hay a mí me varias. gusta. Vamos a ver si traemos al señor, al de la... Bienvenidos a la Junta, al de la buenísima. batería, al de la batería. ¿Cómo se llama? ¿Cuál es la batería? El de la batería. Sí. Pero Oiga, esa es buenísima, sola. No saben cómo se llama el baterista de ese grupo. ¿Cómo se llama el Ni baterista? Axel sabe. ni Axel sabe. Los más conocidos son Axel y Slash. Ese es el que decía yo. Sí, pero ese no es pero ese baterista. no es Baterista. Pero Slash está en... Sí, por supuesto, Tristán. Slash. Recuerden que se había peleado con Axel. Sí, no, pero ya se volvieron los peluches, normal. Bueno, qué lindo, qué lindo. Vamos a regalar entraditas para ese concierto para que la gente esté muy atenta, señor Tristán. Ok, perfecto. Que va a ser en marzo del 2020 en el estadio Ricardo Saprissa, ¿verdad? Buenísimo. Bueno, hoy con llamada telefónica 905-222-0000 para hablar con la gente. Hablemos con la gente porque a mí me encanta ese contacto directo con ustedes, que hablamos de todos los temas que hemos mencionado o bien de otros que tenemos aquí y que no hemos hablado con ustedes. ¿Cómo están? 905-222-0000. Mi teléfono. Me perdió el teléfono. Ya, sí, es cierto. ¿El teléfono dónde está, Tristan? ¿El teléfono? El mío y el de Pelando Loco. Ah, ¿Sí? ¿dónde están? Ah, la puta. Qué tortón. ¿De dónde vengo yo? No sé, Camelia. Ay, Santiago. Voy con llamadas en el 905-222-00. Ya, el otro. Ya lo voy a buscar. Ya va el carro ese. Ya me voy. Aló, muy buenas. ¿Cómo está usted? Bienvenido aquí a... Esta es la llamada Claro. ¡Claro que sí! ¿Cómo está? Hola, doña Camelia. A ver, ¿cómo me le va a usted? Mi voz, mi hija. A ver, aquí, si me hace un favor. Con todo gusto. Gracias. A ver si puede llamar a don Culo. Don Juan Carlos Culo. ¿A don Juan Carlos qué? Oiga el otro. Juan No, Carlos Curlos. Juan Carlos, no. Juan Curlos. Juan Curlos. Es que aquí me dijo ahora Juan Curlos, que no pronuncia bien. Ah, ya entiendo. Juan Carlos Esta Curlos. fue la llamada Claro. ¡Claro que sí! Yo decía, ¿qué es eso, Juan Carlos Culos? No, nada que ver. Es Juan Curlos. Estoy en curso, normal, ya me voy. Sí, ya. Muchas gracias, Fefa. Ok, perfectamente. Vamos a ir al concierto, Cristian. Es que tengo entendido Ahí que, estamos. que aquí Marcos hoy pegó, pero esos Bestseller. Sí, bestsellers... pero es que lo hace el propio, no, lo hace el propio. Ah, sí. No, Pero pero yo no soy se Camelia. propio. Bueno, otra llamada. Hola, Fefa, cuélgueme ya, por Ok, favor. perfectamente. Vamos para el concierto. ¿Sabe quién va también? ¿Quién? Llevo seguridad. Ah, sí, Para que ¿quién? me acredite. Roy Ruiz. Roy Ruiz. No sea tan Perfectamente. bárbaro. La Danta, fíjate vos. Vamos con llamada 905-222-0000. 905-222-0000. Hola, buenas, adelante, lo escuchamos. Hola, mami. No me diga mami. Perdón, Camelia. A ver, respete, Es sí. para ver si este año vamos a hacer lo de las maletas y el calzoncillo amarillo el fin de año. Las maletas. Son aguizotes, Ah, yo pensé que es que él Ponerse iba a ropa traer una interior maleta aquí o amarilla algo. para la fortuna y a medianoche o antito salir con una maleta, caminar para viajar en el año que entra. Y dígame una cosa, Tristán, ¿y usted con esa maleta que tiene ahí que va a dar la vuelta ahí al barrio? Yo por eso viajo tanto, porque ¿Por todos eso? los 31 lo hago. Va para el puerto. Si usted va para México ahora en diciembre, ¿verdad? Eso posiblemente sí. Sí, Puerto porque Vallarta. si no va para los toros, si no va para México, vamos a estar preguntándole a inmigración a investigar su salida. Si no sale, va para los toros de fin de año. Va para parodiando, Tristán. Sí, a tengo contar compromisos ya. A la chistes. masa. Otra llamada. Aló, buenas, adelante, lo escuchamos aquí en nuestra tos. Esta es la llamada Claro. Ustedes que digamos el ¡Claro que sí! Aló. Hola. Camelia, ¿cómo me le va? Muy bien, ¿ese qué tal, mijo? Un poquitito triste, ¿verdad? ¿Por qué? A ver, dígame. Viera que me soñé con usted, pero Ay. fue una historia triste. Se la cuento rápidamente. A ver, dígame. Viera que me soñé de que usted falleció, Camelia. Ay, no me diga. Pero que la enterraron, pero la enterraron mal. ¿Por qué? Le dejaron solo la cabecita afuera.
Ay, qué pecado. ¿Para qué pregunta? Qué Peligroso. pecado, ¿verdad? Sí, porque ¿cómo van a enterrar a una persona con la cabeza Pensé que- afuera? Qué miedo, Pensé güey. que se soñó que era un río. Sí. Pensé que se soñó que era un río. ¿Por qué un río? Nada más. Sí. Esta fue la llamada Claro. Claro que sí. Yo pensé que había soñado que ¿No era, sabes? era un pollo de esos de ¿cómo es? Pollo asado, ¿verdad? Pollito asado, Pero sí. es que con el palo. pollito a la leña. El chiste es que me soñé que usted era un río. ¿Y eso qué? Y yo la atravesaba de lado a lado. No. Bueno, pues sí. Que era un bistec. Vamos con otra llamadita. Aló, buenas. Hola. Oiga, doña Camelia, Sí, dígame. vea, para más información de ese concierto de Guns N' Roses, Sí, cuénteme. dicen, no me crea mucho, que el representante de Guns N' Roses es el gringo John. ¿Por qué no lo llamas y le preguntas a ver qué? Ese gringo es un campón, ¿verdad? No. ¿El gringo John? No. No, hombre. Ah, bueno. Tiene muchos negocios. Inversionistas, sí, siempre. Sí. Y eso es lo que ocupamos en Costa Rica. Ah, sí, Ocupamos sí, en Costa Rica inversionistas que vengan aquí a inyectar capital para que den fuentes de trabajo, fuentes Como de los empleo. cruceros que llegaron a Limón. Exactamente. Bueno, la última llamadita, porque fíjate vos que ya casi viene el debate. A las 6, a las 7 viene debate hoy. 7, fíjate sí, vos, hoy. sí. A las 7 hoy. Vamos con otra llamadita. Hola, buenas. Hola. Hola. Camelio, Ah. ¿cuándo va a regalar entradas por Guns N' Roses? Ah, hablan Guns N' Roses. ¿Quién? Axel. ¿Quién es Rose. Axel? Axel. ¿Por qué no lo llamas? Yo pensé que era Guimaraes, fíjate vos. Yo también. Sí, yo también. Yo pensé, Juan Carlos. Juan Carlos. La última llamada. Oiga, Bueno, me están llegando 4.899 mensajes de texto, pues no tengo teléfono. Así que si alguien se encuentra un teléfono, entonces pueden llamar y decir que es aquí Radio Monumental el teléfono. Ya Que se perdió el perdieron teléfono. 2 teléfonos. Uno de Pelando Loco y otro de Norval. ya perdió el teléfono. Vamos a ver, Norval dicen que aquí el teléfono suyo está... No, mentira. No. Aló, buenas. Hola, ¿Cómo está, mijo? bien. Camelia, una preguntita. Con todo gusto. ¿Cuántas horas de debate son? Y los debates son... Una hora. De 1 hora, ¿verdad? Sí, ¿por qué? Todos los debates juntos. Ah, no, hombre, es un montón de No. horas. Son 80 y qué, 82. 82, 81. 82. 82 debates. Ahora, hay unos debates más largos que 82 otros. horas. Más, Sí, más es que hay cortos. más candidatos en algunos cantones, entonces. Ah, sí. Sí. Por ejemplo, a veces vienen 3. Creo que la semana pasada el de Paraíso. El debate más largo 8 ha sido personas, el de San José, ¿verdad? No, ese es el último. Ah, bueno. Yo quiero ver con particular atención, aunque no voto ahí, el de Montes de Oca. Ya fue. ¿Ya fue? Sí, Ya sí. fue. Lo voy a buscar. Estuvo aquí varios candidatos de los conocidos en este país, sí, de los que están Enríquez en la Ibaja. Enríquez Ibaja estuvo ahí. Domingo Argüello. Estuvo Peruchi no vino. No, vino. Peruchi no. No, en Chile. Estuvo Garavito. No, estaba en No, México. hoy está Garavito. Ay, No, hoy está Garavito. Ah, bueno, estuvo Domingo Argüello también. Domingo Argüello, fíjate Sí. vos. Y hay varias gente ahí que sí. ojalá que verdad todos los candidatos que llegan a formar parte de estas elecciones vengan a arreglar la situación de este país. Yo en las próximas, para la gente de ¿Usted va Cartago. para las próximas? Para la gente de Cartago. que- Bueno, me gustaría. Sí, ya estoy en eso. La última llamada, 905-222-0000. Vamos a ver. Mamozote. Tristán, ¿qué tenemos en redes sociales? Tristán. Camelia, sobre el tema que usted trató hace un ratito de la liga, Hazel también Feigenblatt opina, dice. ¿Cómo? Hazel Feigenblatt. Ah, bueno. Esa viene en el saludos. crucero de Alemania. Blatt. Ella es una de las alemanas, seguro. Sí, seguro. Dice, última hora, parece una comunicación oficial de parte de la liga, dice, la liga sacará del estadio y prohibirá el ingreso durante un plazo de tiempo a quienes hagan ofensas sexistas durante los partidos y lanzará una campaña en contra de esos comportamientos. Ella agrega, ojalá otros equipos sigan el ejemplo, como Saprissa, Herediano y todos los demás. Así debe ser. Y parece que ya encontraron el teléfono de Norma. ¿A dónde está? A ver, diga. Sí, dice. Eduardo Antonio dice que me hace un número y me contestaron de un motel. No. Bueno, puedes ganarte, Camelia, ganarte 100,000 Life Miles al solicitar tu tarjeta Life Miles American Express Back Credomatic y así empezar a viajar. Son 100,000 Life Miles. Más información
www.bacredomatic.com. Ahí se Bueno, la dejo. la última llamadita, ahora sí, la última llamadita. Aló, buenas, ¿cómo está? Hola, doña Camelia. Muy bien, ¿cómo está usted, mijo? Aquí esperando los toros ya de fin de año. Sí, yo también, Camelita. En el Camelita, ya tengo aquí el teléfono de Norval. ¿Sabe quién lo tenía? ¿Quién? Don Juan Carlos Culos. Que no es Juan Carlos. Que no Juan Carlos Culos, es Juan Curlos. Juan Curlos. Juan Curlos. Bueno, ese está igual que el carro de Misael, ¿verdad? Que no la... Al rato es el mismo. ¿Cómo es el de Misael? El de Misael era que andaba buscando carro que le quepan 8. No, pero él lo dice mal. ¿Cómo es que lo dice él? Que quepan 8. Un carro que Así quepan es, 8. como lo dice Así es, Misael. pero el señor que llama dice que quepan unos... Que le quepan... Que quepan para 8, una cosa así. Que le quepan para 8. Bueno, ya, se me acabó el tiempo. Ya volvemos, ¿verdad? Ya volvemos con más aquí en Monumental. Tenemos un tema muy bonito. Y también es que se me perdió el teléfono. Sí, ya. Pelando el ojo es la noticia con humor.